Oke, jumpa lagi di channel kami bosku, dan sekarang kita berada di garasi PO Haryanto Kudus. Dan kali ini kita melihat ada HR074 yang sedang dipanasin mesinnya, dan tadi coba tes box. Dan ini di sebelahnya ada HR113 jurusan Jakarta Jepara ya. Dan ini tambah di sebelahnya lagi ada HR023 Sensation, armadanya Pak Ali Kantong dan Mas Agus Barongan, yang tampaknya juga masih stay